Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tuicaan khalah January ni 15 tlawngkai ni li zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu CDF Hakha Central Council in eiru pawl kan hrem ding tiin thu an suah. Misual minthang Biusawṭi hotu Tirayu Muni pasal PDF pawl in an kai. Bamaw do awknak ah ralhrang 20 an surrender. Mawlai peng ah ralhrang pathum an pe aw timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Zinglam ah thuthang phuanmi kan nei zo ih video hmaisa ah thlir le ngai thei ding. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. CDF Hakha Central Council in eiru pawl kan hrem ding tiin thu an suah. Chin ramkulh hrang ṭandan hnaṭuan pawl zianghman ṭuan loin calem zuaklem pawl thawn tangka hmang dutdotu Chin ramkulh Chief Minister Dr. Vung Suan Thang, Dudai Hmu le Biuha Hmu pawl telin wanṭhan zaten hremnak kan pe ding tiah CDF Hakha Central Council cun thu an suah. CDF Hakha Central Council cu Chin ramkulh khualipi Hakha hrambun ih dinmi ṭhalpau dohthlengnak pawlkom a si bangtukin rallam lawng si loin ramkhel lam le ralhrang ukawknak pawl ziangkim rak kham thei dingin theitawk an suah rero a si. 2021 ihsi thokin dohthlengnak dambuarnak cili tiin upadi tuah in ralkap council pawl ih ralkap ukawknak, ṭhansonak le zatlang hnaṭuan pawl cu kham in hremnak an pe rero a si. Asinain dohthlengnak caan sung thuhla phunphun ruangah sualnak tuahtu pawl an zate rori in hremnak an pe thei lo ti cu thudik a si ih a hleice in ralhrang pawl tirhkah bik Dudai Hmu le Biuha Hmu ihsi thok CM le wanṭhan zate ih eiruknak, anmai hlawknak ding hrang min phunphun bun in company an din ih hlawknak an ngah reromi hi kham harsa bik a si tiah CDF Hakha Central Council cun an sim. Chin ramkulh hrang ṭandan hnaṭuan pawl ah ralbawi pawl hlei ah an PSO pawl le bulpak company ṭhenkhat pawl CM ihsin wanṭhan pawl tiang hnaṭuan taktak loin cahnah lem le zuklem pawl hmangin ban hnaṭuantu pawl thawn ṭangkawp in duhtawk in tangka an suah. Hiti vekin misual pawl in tangka an rukmi hi a liamcia kum 5 sungah million 83,688 lenglo a si. Tuvekin ralkap pekmi hlawh ei in mipi covo siatsuah rerotu pawlkom le bulpak zo vek khal tuini January ni 15 ihsi thok kan hmuitin ding ih hremnak kan pe thlang ding tiah CDF Hakha Central Council cun an tarlang. Hremnak an pek dingmi pawl cu Deputy Regional Commander ih company a simi Golden Rungtawng, Biuha Hmu Wilin Su hmin ih an dinmi Meirung Company, Major Aka Cawmu ih Hakha Chin le Li Suiki Star Company pawl telin ramkulh Chief Minister hnuai um Solu Yi Wanci Ṭhana le Cilet Wanṭhan pawl, Nesat Yiya Wanci Ṭhana le Wanṭhan pawl, Sipin Pine Hmu le Wanṭhan pawl, company pawl, pawlkom pawl le bulpak tiin minung 484 an si. Hiang pawl cu blacklist ah an ret ih thusuah an tuah ni ihsin ni 15 sungah an va rel fel aw lo asile Hakha peng sung ih ummi an neihsiah hmuahhmuah lon ṭheh an si ding hlei ah Hakha peng sungah sumdawnnak siseh, veivah khal kham ṭheh an si ding tiah ralrinnak khal an pe. Cazin ih tel lomi pawlkom pawl, company neitu pawl le bulpak pawl khal hna an ṭuan taktak le ṭuan taktak lo, an eiruk le eiruk lo zinzoi lai an si ih hmuhsuah an si ahcun na takin hremnak pek an si ve ding tiah CDF Hakha Central Council cun an thusuahmi sungah an tarlang. Chin ramkulh sungih ramkulh acozah ṭandan hnaṭuan pawl a tam sawn hi ngah duh asile Chin ramkulh Chief Minister Dr. Vung Suan Thang, ralbawi hlun Lampan Settuai Yi Wanci Ni Lin Awng, Biuha Hmu Su Win Ṭhun pawl in tingthawng tel an rak dil tiah ralhrang palai in a sim. 2025-26 Chin ramkulh sung ṭandan hnaṭuan pawl an zem ṭum khalah ralbawi hlun Lampan Settuai Yi Wanci Ni Lin Awng, Biuha Hmu Su Win Ṭhun le Major Aka Cawmu pawl in ziangkim an hum thluh ih an sungkhat company pawl hnen ihsin tingthawng tel dil in ṭandan pawl an rak pe. Cuvek thotho in CM le upadi chuk pawl khal in an sungkhat company le tangka tampi pe theitu company pawl cu ṭandan pawl an rak pe ve, tiah thei si. Hakha Biuha Hmu Colonel Su Win Ṭhun cu ṭanma 99 ṭanma hmu ah an ṭhawn nain Chin ramkulh sung ṭandan an zemnak pawl ah thuk zetin a run telpi ringring lai thotho. Cuih tlunah Chin ramkulh sung zanthing ruknak telin dankal hnaṭuantu pawl in ralbawi hlun Lampan Settuai Yi Wanci Ni Lin Awng le Biuha Hmu Su Win Ṭhun pawl hnenah thlatin tangka an pek ringring thu. Ni Lin Awng cu 2024 February thla ihsin Wanci an retmi a si nain Ralbawi hlun dinhmun in kum khat sung pum dan kalh hnaṭuantu pawl hnen ihsin tangka la in a lian tuk zo. A san cu Chin ramkulh sung ummi ralbawi picang pawl hrang sumpai hawlsak thei ruangah a thuneihnak khal Hakha ralhrang hmunpi sung tiang lal vengveng thei a si, tiah thu la theitu cun a sim. Misual hminthang Pyusawhti hotu Tidayu Mun ih pasal PDF pawl in an kai. Manli ramṭhen Minchian peng ah khuatin hrawh in inn nawk kangtu, mi that rerotu misual hminthang Pyusawhti hotu Tidayu Mun ih pasal Singlun cu ritthei si thawn an kai, tiah Minchian pengkulh Battalion 3 Deputy Battalion Commander Ko Min Ta Ci in a sim. Mizan January ni 14 zingah Minchian Pakan Nyaung U lamzin ah Pakan ah nuamtawl ding ih feh misual hminthang Pyusawhti hotu Tidayu Mun ih pasal Singlun cu PDF pawl in ritthei si thawn an rak kaih ngahmi a si. Kan rak kaihnak cu Minchian Pakan Nyaung U lamzin ah a si. Amah pakhat lawng kan kai ngah. Ritthei si le a mawtaw kan long ih tangka mal lai kan long ngah. Ralthuam hremhrei zianghman a keng lo. January ni 14 zinglam nazi 9 hrawngah kan kai. Diktakin hremnak kan pe ding, tiah PDF hotupa cun a sim. Pyusawhti hotu Tidayu Mun cun a pasal a hloh ruangah KTV ah um dingah a ruat ih mawtaw pathum thawn tawlulet in a hawl thu tualsungmi pawl cun an sim. Minchian peng ah hin ralhrang pawl in ralthuam an pekmi Tidayu Mun in Pyusawhti a din ih mipi an kai, tuksumza in an that, khua an nawk kang, PDF pawl an kap, dohthlengnak sualtu pawl thawn hnawihniawtu pawl an kai ih nasa tukin an hrem that. Ralhrang pawl thawn hmunram an nor rero, tiah PDF pawl in an sim. Bamaw do awknak ah ralhrang 20 an surrender. Kachin ramkulh Bamaw khuapi lak kahdonak ah KIA le an ṭuanpi pawl in mizan January ni 14 ah khan ralhrang pawl an nor sal ih ralhrang pawl umnak hmun ṭhenkhat an long bet. Ralhrang lam ihsin minung 20 hrawng ralthuam thlak in surrender an um, tiah KIA palai cun a sim. Kachin do awknak thuthang tarlang ṭheutu thuthang hram pakhat cun mizan January ni 14 ah Bamaw hrambun ralkap kawngsil ih Supply Battalion 933 vong luhnak ih um camp an la ngah ih ralhrang 20 hrawng ralthuam thlak in an surrender, tiah Facebook ah a ngan. Hi thu thawn pehpar in KIA palai khal in thudik a si, thudik a si ti lawng kan nemhnget thei hrih lai, tiah media a sim ve. A dang thuthang hram pakhat khal in operation an thawhsal ni January ni 14 ah Bamaw hrambun Sakakha 21, Khalaya 47, Sanakha 641 battalion le khuapi sung hmun tampi ah do awknak a sosang ih ralhrang pawl umnak hmun ṭhenkhat an la tiin kan thei, tiah a sim. Ralkap kawngsil khal in mani ah Bamaw do awknak ah raldonak vanzam in bom vei ruk lenglo an thlak, tiah KIA palai cun a sim. Bamaw do awknak ah hin ralkap kawngsil lam ṭanmah hmu pahnih le biuha hmu paruk rori in an kaihhruai nain KIA ṭangrual pawl ih beipi thlaknak ruangah Phunsang tlawng ih umhmun khua ralhrang pawl, ralthuam pawl retnak Sanakha 641 battalion pawl cu camp suahsan in an tlan thluh, tiah thuthang hram pawl in an sim. Sanakha 641 battalion ih ralthuam pawl cu kan dung 2025 kum do awknak sosan thok ihsin Sakakha 21 sungah an hei ṭhawn thluh zo. KIA ṭangrual pawl hin Bamaw khuapi la thei dingin 2024 December thla ihsin operation an rak thok ih kum khat lenglo an rei thlang. Asinain KIA ṭangrual pawl cun Bamaw khuapi cu la ngah rori tumin beidong lo tein beipi an thlak rero ih nikum Christmas boruak lai ah biuha hmu, battalion commander le deputy battalion commander tiin ralbawi picang pathum rori an thianfai thei. Mawlai peng ah ralhrang pathum an pe aw. Sakai ramṭhen Mawlai peng ah vote zung kiltu ralkap thar pathum cu an ralthuam pawl kengin PDF hnenah an pe aw, tiah Mawlai pengkulh Battalion 4 in thu an suah. Tini January ni 13 ah khan Mawlai peng Mukawng khua phungki tlawng ih um vote zung kiltu ralhrang pawl lak ihsin ralkap commission pawl in lo thei lo in kaihmi ralkap thar pathum cu meithal zun thum le ralthuam dang pawl kengin Mawlai pengkulh Battalion 4 hnenah pehtlaih in an pe aw. Tu hrawng hi ralhrang pawl le ralkap thar ṭhenkhat PDF pawl hnenah pe aw an tam nasa. Nikum 2025 December thla sung lawng hmanah PDF pawl hnenah pe awtu le ralthuam thlak in surrender tu 141 an um. Cuih tlunah nikum 2025 January thla ihsin December thla cem tiang khalah PDF pawl hnenah pe awtu le ralthuam thlak in surrender tu 2578 an um, tiah People Goal in thu an suah. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Thaizing ah thuthang thar dang thawn kan tong aw leh sal ding.